Hello. Tuni Pasian hun a tawh tamzel i hih manin lungdam mahmah hang ei. Lesson Pasian theihtelna cih tawh kisai hong kikum ni maw? Zanin bel khah mah ung ei, a group in. Ahi zongin tuni in ah mimal a ding i lesson hilh khawngte a phatuam le cih veina le hih lesson pen hoih sa lua mahmah ka hih manin Pasian theihtelna cih pen thupi sa lua ka hih mana khah ni a ci hi ngei. Hih Pasian theihtelna pen ka sim khak ciangin hong hawm nuam hing. Tua manin a masa in Pasian kiangah ki-apna khat nei ni aw. Kote hong bawl, hong piangsak pa Pasian, Pasian theihtelna cih tawh kisai-in thupi mahmah a Lai Siangtho sung bekah kimu thei. Midang tampi takin tel lo ahih manin dawi bia, gul bia, ni bia, singtum, suangtawng bia tampi tak om hi. Ahi hangin Topa tuni in ah hih video a mukha khempeuh in nangmah kong phat nang uh le nangmah tawh kinai zo nang nong suahsak ding le vanzatte khempeuh nangman nong kepsak ding Topa Jesu min suangin kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Pasian theihtelna pen bangci theihtel ding hiam cih thu hi ei. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin ah Pasian theitel lo in ah singtawng, suangtum, singtum, suangtum te bet bia in dawi bia uh hi, gul bia uh hi. Lai Siangtho ei thu tam ngah sim leng maw? Tua nuntak tawntungna in Johan a lian 7 a neu 3 hi in ah, tua nuntak tawntungna in nangmah bek a man Pasian na hihna le na sawlpa Jesu Khrist theihtelna ahi hi ci hi in ah. Hih lai-ah nuntak tawntungna na ngah nop leh Pa Pasian thei ding, Tapa Pasian thei ding. Tua pen nuntakna, nuntak tawntungna hi ziau hi ei. Tua manin a banah en leng mihingte in Pasian theihtelna pen nidangin Eden huanah hoihtaka Pasian tawh kimaiho hi napi in, mawhna hong lut ciangin mihingte le Pasian kizopna kisia in ah, mihingte in Pasian pen tel nawn lo. Ganhing lim peuh, mihing lim peuh tawh kibang dingin bawl uh hi. Pawlkhatte in Pasian pen a kikhel pahpah hi. Thagum hat suang in ah a ut banga mi a uk hi ci-in gen uh hi. A tawpna maw, mihingte in Pasian lim pen a kihtakhuai theithei ahi zongin thupi a sak theihtheih tawh limin bawlin bia uh hi. Gentehna in Hindute bangin bawng pen lo kho a zangin ah a pi pen a nawi sukin a nawi ne ahih teh i nu le i pa hi ci-in bawng bia cih bang. Pawlkhatte in ni bia cih bang, gul peuh, tang peuh, ahih kei leh amau kihtak, ahih kei leh amau thupisakte bia uh hi. Ahi hangin Pasian taktak pen bangci bang hi ding hiam? Amah pen i theih zawh loh ding khopin ah lian mahmah ahi hiam? Hi lian tham, bangzah ta in hamciam ta leng i lungsim in Pasian tel zo het lo ding hi. Tua manin huhna kisam hi hang. Ahi hangin tua huhna maw, Topa in hong gelsak in hong tung ta in na thei nuam na. Lai Siangtho sungah Pasian zia le tong, Pasian zia taktak a teltakin kithei hi. Tua manin tukal sungah i sin dingte en lecin Sunday, Monday nite a i sinte ding kigelh suk hi. Tuate ah Sunday ni bang pai suk lehang Pasian hihnate ci-in a khenna pen Pasian i theih nop taktak le ama gamtat khuahek, ama nuntak, a bangci Pasian hiam cih pen Pasian hihnate ci ei. Hiah Sunday ni ah kikum suk lehang, vanglian Topa Pasian aw, na khempeuh na thuak a, nangmah bangin a vanglian kua om a hiam Topa aw ci Late sungah maw. Tua ciang hiah i theih dingah Late 19 a neu 1 pan 3 hong sim ning aw. Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna lakkhia hi. Ni khat khit ni khat thu gen a, zan khat khit zan khat theihtelna lak hi. Amaute aw a za lo. Pau le kampau om kei hi. Hih lai-ah Late 19 le 89 a neu 8-te ah limtakin hong gen hi. Pasian pen i muh ngei loh hang maw, i muhsate tungtawnin hong kilang hi, ci-in hong gen hi. Hih lai-ah en lehang, Lai Siangtho in hong hilh cian mahmah, kitel mahmah maw. Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak buppi in Pasian hong hilh cian hi. Kua in na khempeuh uk hiam? Midang khat bek om lo, Topa Pasian in a uk hi. Pasian kua tawh kibang hiam? A kimu thei lo na, a kimu theite panin hong hilh cian hi cih pen Paul in Roma a lian 1 a neu 20 ah maw. Roma a lian 1 a neu 20 na en un la no zong maw. Roma a lian 1 a neu 20. Roma a lian 1 a neu 20. Hoih mahmah. Hih lai-ah Paul in a genna hong sim ning maw, no zong na na en un la. A neu 20 ah, bang hang hiam cih leh a kimu thei lo Pasian hihnate, ama bawlsa nate panin kithei thei a, ci ahi ve. Ama bawlsa nate bang, singkung lopate, ni kha aksite, tuate panin kithei thei a, leitung a piansak cil a kipan teltakin amah neih tawntung vangliatnate, Pasian piansak zia kimu thei ahih manin paulap zon theih ding khat beek om lo hi. Kuamah suakta kenteh a ci ahi ve. Pasian thei keng a ci om hang zuaupi hi ding hi a ci nuam ci ni. 21 ah amaute in Pasian in a theih uh hangin Pasian hihna zia zah pahtawi loin a tungah zong a lungdam kei uh hi. A neu 23 ah a sia thei lo Pasian vangliatna pen a kisia thei mihing lim, vasa lim, kheli nei ganhing lim le a vokvak ganhing lim peuh tawh a khek uh hi. 25 na, amaute in Pasian thu man thutak pen zuau thu tawh khek uh a, a piangsakpa don loin a piansaknate a bia uh hi, ci hi. Pasian tu i kimah i paam nangawnah tu mahmah in zong tua bang biakna tam mahmah hi. Pasian koici dan hiam cih maw? Job a lian 1 a neu 12 ah sim lehang, Topa Pasian le dawimangpa a kihona kithei hi. Job in mawhna nei het lopi mah pen, dawimangpa in khoih nuam a, Pasian kiangah a khuan ngenngen hi. A cih masakin a neihsa khempeuh a cih ciangin a ta pasal sagih le numei thum thakhatin, nikhatin thatin, tua ni mahin a kalau teng mang min gusakin, a tuu teng, a bawng teng, a la teng nikhat thu in siaksiang ta zen hi. Tua khit ciangin hopih kik a, bawlsia nuam leuleu ahih manin, tua takteh hiah, Job a lian 1 a neu 12 ah, tua ahih leh, dawimangpa in amah khoih, hong khoihsak lo na hih mawk cianga ama pumpi na lo ahih teh poi a sa lo hi, ci ta zen ahi ve. Ahi hanga tua bang ahih leh Pasian in tua amah khoih inla a nuntakna khoih kei o, ci ziau. Hih lai-ah en lesson i lak ding pen a hoih mahmah ahi ve. Dawimangpa, kei bang ka lungdam mahmah. Dawimangpa a kihtakhuai ding zah a kihtakhuai het lo ahih zia kitel mahmah ahi ve. Pasian phal ciang bek hih thei in a phal loh bangmah hih thei het lo hi ei. Tua ahih manin a za ngaite in zong dawimangpa kihtak gawp dingin na ngaihsun het kei un. Jakob sungah zong dawimangpa nia lo, nia le te maw, na kiang pan taikhia ding hi, ci lel hi ei. Tua khit teh Pasian in zong ama theih zah ei zong a thei dingin hong deih hi. Dawimangpa in bel a tuamtuam in khem a, Eva kiangah Pasian in hong it lo hi, Pasian in a theih amah na bat ding uh dah hi, Pasian pen huaiham hi, Pasian pen cil hi, cih hiah en suk ni aw. Isaiah 46 a neu 9 pan 10 ah, amah theihna zong ei in hong hawm nuam hi. 30 a neu 18 ah, amah Pasian thuman hi, ci. Kolose nihna lian 12 a neu 9 ah, Pasian in hehpihna nei, hehpihna nei Pasian, a thuman Pasian, a lungduai Pasian, Roma a lian 2 a neu 4 ah. Tua ciangin a pil mahmah Pasian, Korintu masa lian 2 a neu 7 ah, mawhna maisak, i mawhna bangzah ta na tam hang hong maisak, Mate lian 6 a neu 14 ah, eite a dingin hong deihsak, Jeremiah lian 29 a neu 1 ah, sihna hong thuaksak, ei tangin Johan lian 11 a neu 25 ah, na khempeuh ukin na khempeuh thei, a tawntunga nungta, sih hun a nei lo Pasian, Deuteronomy a lian 33 a neu 7 ah. Tua hin itna tawh kidim, kamsangnu genna ah, Testimony for the Church, volume 5na, laimai 740 ah, Satan in Pasian i muhkhialh nadingin hong dal den hi, i muh khak ding hong dal den hi. Ahi lo lo in hong musak hi. Satan in Pasian man i biak khak ding lau mahmah deih het lo hi. Singtawng suangtum i bia zongin poisa lo. Na ut bangbang bia o, vantung na ngah ding hi hong ci lai maw? Na khempeuh Pasian hi, gentehna in Sing na biak le zong tua na Pasian hi, ni na biak le zong na Pasian hi, gul na biak le zong na Pasian hi, na khempeuh, na khempeuh Pasian hi, ci gawp ai ve. Piangsak Pasian in khua vannuai bawl in maw, vantung le leitung bawl in maw, ama thu in hih bangin hong nusia hi, ci lai ai ve. Tua manin Piancil a lian 3 a neu 1 pan 5 sungah i et takteh, huan sungah Eva a pai laitakin amah guak a pai in, gul sungah dawimangpa lutin ze-et hi. Hih huan sunga singgah teng na ne thei uh na, na thei ma, ahi hangin tua sia le pha theihna singkung pen ne thei lo zong Pasian in na nek ni un, na si ding uh hi zong lawng kei un ci, Pasian in lawng kei un, Adam kiangah ci lo hi ei. Ahi hang pa, tua takteh pa, dawimangpa in, gul in, gul sungah pau in ah, na si het, na si takpi kei ding hi. A hang pen Pasian in hong khamna pen, lelete na mit kihong ding, amah bang ding, tua deih lo ahih ciangin hong nesak lo hi, ci zen ai ve. Hih tawh kisai in dawi gul in numei kiangah bangteng a ci nuam, numei mihing tungah bangteng a ci nuam hi na ci a, tomlak o maw? Khatna ah Pasian zuauphuak hi a cihna ai ve. Nihna ah mihingte a si thei lo hi. Si ding a ci hang zuaupi si lo. Ei lo, mi a si hang zong a nungta khat om lai ve, a kha te in khem a, Pasian huaiham lua hi. Pasian in Eva haza mahmah hi. Amah banga a om khak ding haza hi ci. Nangmah lo Christ Object Lesson sungah nang le kei pen Topa Jesu i bat ciang a, Topa Jesu nuntakna bang i nuntak ciang vantungah hong la ding hi pan, kibang ding hong deih. Dawimangpa in hong haza hi ci maw? Pasian in hong it lo hi. Pasian in a thusimte hong theisak nuam lo hi. No a ding a hoih hong deihsak lo hi. Pasian in hong it takpi lo hi. Pasian in amah sang neu zaw dingin hong deih den hi. Pasian phingcil lua, i mawhnate ciamteh vilvel in maw, khatvei ciang gawt dingin hong pang gige hi, ci ta lawmlawm ai ve. Tua teng khempeuh dawimangpa in mihingte hong musak ai ve. Tua mana mi khat a sih teh, a zi a tate ahi zongin, a u a nau ahi zongin, a it mahmahte uh a sih ciang Pasian tungah khasia dingin hong koih hi aw. Tua manin limtakin en lecin, Lai Siangtho in Pasian mel muanhuai pen, a kician pen le a kikhel ngei lo pen in lak hi lo maw? Lai Siangtho in ama zia le omziate tawnin, tungtawnin i theih nading lampi laka hong hilh Lai Siangtho hi. In Pasian hihna te lakah themcik khat gen khe leng, pawlkhat bek maw, a vekpi in bel tam lo ding, in kigen zo lo ding, gen ni ci leng zong, mihingte gen phak hi lo. I theih teng, hon khat gen le hang. Khatna, vanglian pen hi ci a Lai Siangtho mun mu na hi uh teh, a Lai Siangtho mun genna ni i hun ne lua in, theihna khempeuh a nei khat hi. Mailam thu thei hi. Dawimangpa thei lo hi ei, mailam thu. Tua zong mitphial bawl, khut lamente khawngin na kidawm leu cin maw? Mailam thu a thei Pasian bek hi in maw, dawimangpan thei lo. Thuman hi, hehpihna nei hi, lungduaina, lungduai le hehnem hi, hehpihna pia, maisak thei pa, tuate nampi a tawntung, tuate Pasian hihna hi. Tuate hih lai-ah Eva le Adam kihona denin gen khin. Satan in a kipat cil panin Pasian pianzia suksiat ding hanciam a, Pasian pen ama phat nading bek a zong, angsung khual Pasian khat bangin mi khempeuh musak hi. Tua manin Monday ni-ah Pasian zia le tawh pai ni aw. Pasian zia le tawh pai le hang, amaute khat le khat kisam in ah, vanglian Topa siangtho, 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 leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim, ci-in awng uh hi. Hezekiah in a muhna ah vantung mite nangawn in Pasian siangtho hi, a siangtho Pasian hi, ci hi, ci ahi ve. Tua manin Pasian kiangah a ding vantung mite in ama tungah siangtho, siangtho, siangtho ci-in phat uh hi. Mangmuhna a lian 4 a neu 8 le Hezekiah 6 a neu 3 ah gen in, hih zia le tong pen ama zia le tong ahih manin Hezekiah in Pasian min taktak hih bangin na zang hi. Bang ci? Siangtho Pa aw, na ci hi. Siangtho cih pen bang a cihna ahi tam? Bang a cihna hi ding hiam? A khiatna pen siangtho sakna, khenkhia, midang mawh neite tawh kisuk kha lo, siangtho cihna hi. A nin tawh kisawh kha lo, gitlohna pan kiheikhia, Pasian hong sawlna i sep ciangin i siangtho hi. Mihingte zong kisiangtho thei hi. Tua i theih ding thupi maw? Pasian bangci siangtho hiam? Dotna, dawnna ah, amah in gitlohna panin kikhenkhia sitset a, mawhna tawh bangmah kizopna nei lo hi. Tua manin hih a deihna pen maw, amah siangtho ahih manin a itna zong siangtho ahihna le angkhualna pan suahtakna hi. Om lo, angsung khual cih bang om lo. Amah siangtho ahih manin a vangliatna khempeuh zong siangtho in angsung khualna om lo hi. Ama zia le tong pen siangthona le cimna tawh kidim hi. Monday ni maw? Tuesday ni ah en ni maw? Pasian in itna hi ci leuleu. Pasian in bangci it hiam? Johan masa lian 4 a neu 16 ah, Pasian in eite hong itna eite in thei-in i um zo hi ci ze. Johan masa maw? Pasian in itna hi. Itna sungah a om mi hi a, Pasian zong tua mi sungah om hi. Tua mana thukham 10 sungah zong ki-itna thukham hi a, a khatna pan a 10na dong. Pasian in itna hi bek lo, tua ciang bek hi loin, itna zong hong pia, nang le kei in zong itna nei thei dinga hong huh. Tua ahih manin Pasian in ki-itna hi ci-in Johan masa lian 4 a neu 8 le 16 ah, siangthona mah bangin itna pen Pasian zia le tong a laigil hi. Tua manin Piancil a lian 2 a neu 24 ah, tui tawm hong dawn ning ei guai. Itna hangin amah in mihingte pasal le numei hong bawl a, bang vaikhak, note zong khat le khat na ki-it un aw ci. Tua pen Topa in ei hong sawl hi. Tua ciangin Piancil a lian 3 a neu 9 ah, Pasian itna i theih nadingin, itna hangin Adam le Eva mawhna a bawl laitakun aman amaute zonga lametna pia hi. Hih lai-ah khatna, mawhna hong bawl uh ciangin Eden huan sungah Pasian hong pai ding pen Adam le Eva zum uh hi. Bang hang hiam cih leh guaktangin om uh hi. Ama in guaktangin mawhna a om ma-in guaktangin om lo uh hi. Khuavak puan, puan kang mahmah silh uh hi. Ahi hangin mawhna hong bawl teh tua a khuavak puan kang pen Pasian in lakhia ahih manin a guaktangin om uh hi. Tua pen mi khempeuh in i theih ding thupi. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhat in Pasian hong bawlin a guaktang liana a om danin mi tampi takin a tel uh hi. Ahi hang a buk ciangin Pasian, mihing in Pasian, Adam le Eva in Pasian zong loin Pasian in zong hi. Tua ciangin hih takah lametna pia hi cih pen thupi mahmah hi. Lametna bangci piak, Eden huan sungah Piancil a lian 3 a neu 15 ah i sim teh, nang gul, na suan le na khakte le numei suan le khakte kikalah kidang neihna ka koih ding a, nang in numei suante a khe na tu ding a, amah in na lu hong tuan zan ding hi ci. Hih pen hi nang le kei a dinga zong a lametna i neih maw? Topa in khatvei ni ciangin dawimangpa zo dinga vut le vai suaksak ding hi cih pen nang le kei a dinga lametna khamuanna hi. Tua pen Eden huan pan hong kipan hi. Tua in Abraham hun ciangin zong Piancil a lian 26 a neu 4 ah, itna hangin amah in Abraham tawh thuciam bawl a, mihing khempeuh a dingin thupha ciam hi. Abraham in Pasian na um ahih manin Pasian lawmpa cihna ngah a, Pasian in hong it ahih manin Abraham tungtawnin zong kamciam hong pia hi. Johan a lian 3 a neu 16 ah i sim ciangin Pasian hong itna kitel a, tapa khat bek a neihsun pen Calvary mualah singlamteh tungah mawhna nei het lopi mah mawhna hanga si dingin hong bawl hi. Hih Topa Jesu sihna hangin nang le kei a thokik thei, a nuntak tawntungna a ngah kik thei, Eden huan sungah a lut kik thei dingin Topa in lam hong honsak na hi hi. Tua manin amah itna i thuk thei dia? He, i thuk nop le maw? Johan masa a lian 4 a neu 19, amah in ki-itna ahih manin, amah in ei zong, aman hong it masa ahih manin eite in amah a it thei bek hi hang. Johan 14 sungah a neu 15 ah, kei nong it le maw, ka thu mang in aw. Kei nong it le maw, ka thute zui in aw, ka thukham zui in aw, hong ci hi. Tua ciang a banah en leng Pasian theihna bangci theih ding, Pasian piansaknate sungah kilang nate a cih ciang nature hi na, nature pen nate a kici. Hiah Late 19 a neu 1 ah, vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Vantungte i et ciang mihing bawl ahi loh lam kitel a, hih takah USA ah zong mihingte pil mahmah ta in Pasian in pilna pia ahih manin, i tel zawh loh ding phialin mihingte bawl lamdang mahmah hi. Ahi hangin Pasian bawl tawh saikak leng bel van le lei-ah kigamla hi. In Pasian in vana a bawl ni le kha le aksite pen kuamah in thei ngei lo, lawng kha ngei lo in ah i mit tawh zong naitakin kimu thei lo lai. In Lai Siangtho sungah zong limtakin Pasian in a omna hong hilh in ah, Lai Siangtho a ki-at masa penpen Hebia kam tawh ki-at a, tua pen Lai Siangtho pen Elohim Pasian min pen Elohim ci-in na genna tawh hong pan in ah, hih thulu a gelh bang lianin Pasian te hi ta leh khat, singular bangin kizang hi. Thumgawm Pasian hi napi in ah khat, thumgawm Pasian khat kici hi, nih kici lo, Pasian thum kici lo hi. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi, ci ai ve. Hih lai-ah hih in Jesu Khazih tungtawnin Kha Siangtho pan hehpihna tawh na khempeuh piangsak a, piangsakpa ahihna hong lak hi. Mihingte Piancil a lian 2 sungah Pasian min taktak pen a kiguanna ah Hebia lai mah tawh Yahweh ci-in na kigelh a, tu-in amah in piang ta hen ci-in gen, mihingte hong bawl ciang, mihingte sim loh peuhmah piang hen, piang hen, piang hen ci ziauziau in, ahi hang maw, mihing hong bawl ciang piang hen ci dek lo. Amah in mihing a khut tawh bawl in, tungman mek in, kun suk in, vangliatna a nei Pasian in ama mimal khat bangin naih theih dingin Pasian in hong kilang hi. A kiang neh theih ding, hopih theih dingin hong kilang hi. Amah in eite hong lawng, hong hopih, i sep ding hong guan hi, ci hi. Pasian in a lamdang Pasian hi a, Pasian in Jesu sungah hong kilang a, Topa Jesu hih leitungah kum 3 le lang a nungzuite tawh kithuah in ah, 31 kum dong, kum 30 sung leitungah hong nuntak sungin mawhna khat beek nei lo hi. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh kinai pen Pasian mai-ah, Pasian mah ahi Tapa khat bek in Pasian hong lak thei hi, ci. Topa Jesu in Pasian lim hi in ah a nungzuite Thomas in, Topa aw, Pa hong lak in, a cih ciangin, He Thomas, nang tawh hih tan bek om a, bang hanga Pa hong lak in ci na hiam? Kei hong mu mi in Pa a mu hi, ci ai ve. Tua manin Topa Pasian, Pa Pasian i muh loh hangin Tapa Pasian in hong lak hi. A beisa hun lai-in a bawlsa nate pan, singkung lopa pan, ni le kha le aksite pan a Pasian hong kilang pen tu-in nang le kei a dingin, ni nunungta dingin a Tapa Jesu Khazih in hong kilang hi. Hampha mahmah hi hang. Jesu nuntak dan, Pasian a koici mi hiam, mawhna a nei het lo, mi a hehpih, a migi kiniamkhiat, a lungnem a lungduai hi cih i tel nadingin Tapa Pasian in hong lak hi. Pasian bangci bang a hiam cih i theih nop le maw, Jesu in hong lak hi. Amah pen mihing a piang, hong piang Pasian taktak ahi hi cih pen Johan a lian 1 a neu 14 ah limtakin kimu thei hi. Eite in amah i muh theih nading le i zak theih nadingin mihing pianzia lai-in amah le amah hong kilak hi. Amah zong Pasian hi in ah, tokhom tungah tu in ah, hih leitung hong pai ding ciang a kumpi lukhute lakhia in mihing bangin Mary sungah hong suak ahi hi. Ama min pen hih bangin kigen hi, Emmanuel, Pasian in ei tawh hong omkhawm ci. Isaiah lian 9-te ah en lehang, Pasian min pen a lamdang Pasian, the mighty God, a tawntung, everlasting Father, Prince of Peace, kumpite kumpi, Topate Topa, ci-in min tampi tak in hong gen thei hi. Hih lai-ah Isaiah a lian 7 sungah gen pen Mate lian 1 sungah hong gen kik hi. Lungdamna thu a gelh mi li om hi, Mate, Marku, Luke, John. Tuate in Pasian hihna a nam tuamtuam in hong gen uh a, tua lakah Mate pen Judah mite hi-in ah, a lai-ate zong Judah mite tunga dinga a gelh ahih manin, amah pen a kiciamna a tangtungsak Messiah hi ci-in Mate in na gelh hi. Mark leuleu ciang amah zong Judah mite mah hi-in, namdangte kianga dinga a gelh ahih manin, midangte nasepsak ding a tawntungin a kiging hi hong ci ahi ve. Topa Jesu pen maw, Marku in. Marku pen John Mark. Tua ciang Doctor Luke in amah Gentile mi khat panin ah Gentile mite a ding a gelh hi-in ah, ci thei le hehpihna nei hi ci-in Pasian a title bawlsak hi. Tua ciangin John in Judah mite khat in namdangte tungah a thina pumpi le kha nuntakna a pia ci-in na gen hi. Tua manin Pasian pen bawng lim, muvanlai lim, mihing lim le bawngtal limte in na kilang a, Pa Pasian pen tua bangin i telsiam nadingin Lai Siangtho sungah limtakin hong hilh hi. Tua manin hih takah kamsangnu lai-at khat sim ni maw? Mi tul tampi in Pasian le ama nunzia tungah ngaihsutna dik het lo nei uh hi, man lo hi, a updan uh man lo hi a ci ahi ve. Pasian pen thutak Pasian hi a, dikna le hehpihna nei. Ama tokhom ziate ahi hi. Amah in itna, hehpihna le lainatna a nei Pasian hi. Tua bangin amah pen i Honpa, a Tapa munah kilang. Jesu nuntakna kilang. Amah pen lungduaina le thuakzawhna Pasian zong hi. I biak Pasian pen tua bang ahi a, ama nuntakna bang i sut ding i hanciam le maw, Pasian taktak bia i hi hi, ci ahi ve. Tua manin vekpi a a ngai ute naute in ah i theih dingah hih Pasian pen thute khempeuh Topan thupha hong pia in ah, Pasian theihna le Pasian muhna a i neih theih nading hong hisak ta hen. Lungdam ei, no hong ngaihsak khempeuhte tungah lungdam kong ko hi.